Kor lipa. Tu som ja sobu założyła. To myśmy najpierw byli studencki kor pod Janem Bulankom. A Jan Bulank pisze potem po Helmutu Fritsche też w ensemblu. A potem ja mu prawie, my możemy to tak nešto też za Kamenc. Tam je to june był jen kor. W starych czasach lipa. Ryka schon nie tak lipa. To możemy to netko, my mamy park, iż może śpiewać. No to są Bittner byli, panią Wojczakowa, also Żurec Hanka, Żurec Maka jeszcze tam. Potem Tylechowa, też na Krikasze. Also myśmy paar byli Wojczary, Rentsch, z Kroszczyc, z Worklitstun, aber tam nie myśmy około 10, żeśmy namakali jako preni, a jsme si prali, my se juno romadže synemy, a spytamy juno, a to nie można zase jen kor założyć. Myśmy do toho byli ze Försterem, Jan Dieter Förster, ten byše ze mną, a ze Renato Benču, kiž je też jako nie, bo ona byše Benčic Renata, ja, a Dieter Henk, myśmy byli Worklicanska trojka. To lipe. Myśmy na domowinskie zgromadzie na Szudzie tak śpiewali, a to byśmy też już odciobili, no. A tak jsme tak rec stajne si to wumenili, a započeli tam ten kor nastajeć. 62 jsme potom tam započeli ten kor. Když jsme 5 let tam byla, čłonka, potom jsme ještě kus leje ostała, ale zase v Budyšině bydliva, a zase Holcu, jako samostatná mačpak rec, nisem si to mogla dovoliť. A potom jsem ja krotki časvala Kora Budyšina, ale tam byl ten samstný problém. Ja možach nas učovania hič do Budyšina, nic do Pančic hič, ale do Budyšina. Ale ja nie możach na żadne ulity, ja sobie na wystupy, kiedy tam mieli z chorem. Myśmy to dobre hory dać. A potem jsme to první raz w swoim żywieniu do budyskiego niemskiego kora zastąpiła. Do Połęcko, FDGB. A tam jsme potem skutkowali też jako uczaka, sapšiny, wszystkie sapskie śpiewy, kiedy jsme od wtedomniejszego czasu śpiewali, jsem ja potem nazwuczowała z nimi. Fonetyczce, no. So to też klinczy.